Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп адырраҭара «Иҟоу уаҩыну». Сара уи амҩаԥгаҩ Сариа Цыгәҭаниаԥҳа ишәзеизгеит аинтернет аҿы зегь раасҭа аинтересу информациа. Facebook, Instagram алаикқәа уҳәа азҿлымҳара шәызцәырызгаша ажәабжьқәа. Ҳалагап нас. Амчыбжь асахьаз ишәзалаҳхит иҳаҩсыз амчыбжь азы аинтерес зҵоу афотосахьақәа. Есышықәса еиԥш адизаинерцәа азҿлымҳара арҭоит ашәҭқәа зқәыԥсоу ашәҵатәқәа. Атлас иалху акостиумқәа, аҵыкқәа, аиԥкақәа, арҭ зегьы аарԥшуп ааԥынтәи аԥхынтәи аколлекциа 2018 шықәса аҟны. Ари иблахкыгоу амшынтә шәаҟьа афотосахьа ҭыхын Капучино захьӡу Уельстәи аԥшаҳәа руак аҿы. 300 000 604 каҳуа зларжәуа ачанахқәа рыла еицырдыруа Леонардо да Винчи исахьа Джоконда аарԥшын. Асахьа анӡырга ашьҭахь ирыӡбеит акаҳуа зегьы ржәырц. Ааигәа ихацыркын World Press Photo 2018 захьӡыз афотоконкурс. Ари аиндаҭлара есышықәса афотожурналистцәа рыбжьара имҩаԥысуеит. Иара иалахәын 400 000 инареиҳаны еиуеиԥшым атәылақәа рҟынтә афотоҭыхыҩцәа. Урҭ рахьынтә иналукааша аиааира згаз аусумҭақәа шәҳарбоит. Иацы Рига имҩаԥысит аԥсуа ашәаҳәаҩ Саид Габечиа дызлахәыз аконцерт. Амузыкантцәа аҿарацәа рфестиваль «Аванти» захьӡу абар акыр шықәса ҵуеит имҩаԥысуеижьҭеи. Иара еизнагоит адунеи ахи аҵыхәеи рҟынтә аҟазара злоу анагӡаҩцәа. Урҭ дреиуоуп абаритон Саид Габечиа. Афестиваль еиҿкаан еицырдыруа аурыс композитор Николаи Римски-Корсаков ииубилеи иадҳәалан. Аконцерт алахәцәа инарыгӡеит Пушкин, Фет, Толстои ражәеинраалақәа рыла иаԥҵаз аромансқәа. Гармонии стиха божественные тайны не думай разгадать по книгам мудрецов. У брега сонных вод один бродя случайно, прислушайся душой к шептанью тростников, дубравы говору их звук необычайный прочувствуй и пойми. Атеатр абзиабаҩцәа зегь зыргәырӷьаша хҭысхоит мшаԥымза 24 рзы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә драматә театр аҿы имҩаԥысраны иҟоу афранцыз драматург Енжен Ионеско «Аԥынҵатәиақәа» захьӡу апиеса апремиера. Ақәыргыламҭа арежиссиор Мадина Аргәынԥҳа излалҳәо ала, апиесаҿ иаарԥшу атема иахьатәи аамҭазы актуалра амоуп. Аҩымҭа афырхацәа руаӡәк ауаҩытәыҩса исахьа иман даанхоит, егьырҭ зегьы рхаҿсахьақәа рыԥсахуеит. Избан ҳәа шәҭҵаауазар, уи еилышәкаар шәылшоит аспектакль шәанахәаԥшлак ашьҭахь. Асоциалтә даҟьақәа рҿы уажәы-уажәы иаҳԥылоит хыԥхьаӡара рацәала арубрикақәа. Ҵкык еиуеиԥшым еицырдыруа аеҵәахәқәа ианыршәырҵо, нас ауааԥсыра абжьыҭирала уи еиҳа изнаало далырхуеит. Иҟалоит аеҵәахәқәа рышәҵатәқәа еиуеиԥшым амаҭәарқәа, мамзаргьы аԥсаатәқәеи амультфильмқәеи рфырхацәақәеи уҳәа анугәаладыршәогь. Еснагь еиԥш ҳара ҳҿлымҳауп аҟазара знапы алаку ауаа. Иахьа дышәҳардырырц ҳҭахуп иџьашьахәу агәлаҵақәа ҟазҵо Алла Гәынԥҳа. Лара иахьа ҳастудиа даҭаан дыҟоуп, дыхиоуп лҟазара амаӡақәа раартразы. Шәааи ҳлыҿцәажәо. Алла, добро пожаловать. Здравствуйте. Расскажите, почему вы решили заниматься изготовлением ручных работ? Как начинался ваш творческий путь? Как-то на просторах Инстаграма я увидела работу, ручную работу, броши из бисера, и мне так захотелось самой попробовать, смогу ли я это сделать именно для себя. Я накупила всего, чего можно было и не нужно было. Попробовала, сделала, у меня получилось. Первую брошь мою сразу забрали. И так я начала с этой птички делать остальные броши. Ну, тогда расскажите нам о процессе создания. С чего всё начинается? Всё начинается с того, что заказчик звонит мне, выбирает форму, я ему подсказываю, если он не определился ещё с выбором. Мы выбираем форму, или рисую я, или рисует дизайнер, это сестра моя. Она мне когда рисует, то есть я уже собираю материалы разные, например, стеклярус, там, бисер, разные камни, Сваровски. Собираю, выкладываю на рисунок, потом только я начинаю уже наносить на фетр, и потом уже начинаю вышивать. Алла, сколько времени у вас уходит на создание подобной броши? На создание данной броши, вот именно её, ушло 4 часа. В основном всё зависит от дизайна. Чем сложнее, например, дизайн, тем дольше, бывает и до 6 часов, бывает и 2 дня я сижу над одной брошью, распускаю и заново начинаю её вышивать. Зависит от модели. Данная брошь изготовлена из фетра, стекляруса, камней Сваровски, бусин Сваровски и обычного бисера. И, конечно же, нитки мулине. Здесь носик выполнен из ниток мулине. И замочек японская, вернее, японский замочек. Ага. Такая брошь фламинго. Ага. Здесь тоже вот он переливается, да, здесь тоже бисер, камни Сваровски, бусины Сваровски. Да. Тоже они выполнены на фетре, тоже с замочком японским. Алла, а как рождаются идеи на создание таких замечательных брошей? Но если это заказ, то человек мне сам говорит, что он хочет. А если я как бы делаю для того, чтобы у меня было что-то в наличии, я смотрю интернет, Инстаграм, самое первое, то, что, где всё это можно найти. Прохожу по хэштегу броши ручные работы. И, различные мастер-классы. Конечно, да, прохожу мастер-классы. Бывает, кто-то предлагает поехать, но поехать не получается, всё приходится по интернету работать. Но в основном я делаю всё сама. Вы активно используете интернет в своей работе, да? Инстаграм, да. И ваши, ну, любители вашего труда, ваших ручных изделий там могут вас найти? Да, конечно, в интернете. А какое было ваше первое изделие? Первое изделие — это была птица, которую я сделала для себя, но у меня её сразу забрали. Какие ваши работы больше пользуются спросом среди молодёжи? Среди молодёжи пользуются спросом броши фламинго. Это прям, я не знаю, хит какой-то сезона. Птицы. В основном выбирают журавликов, красных, ярких. Броши, губы, помады. Ну, всё в основном, что вот именно интересует молодёжь, это от 15 и до 25 лет, это вот такие вот. А есть ли у вас планы на будущее создавать что-нибудь новое? Да, я сейчас занялась, вышиваю серьги. Уже сделала пару штук, и уже у меня их нет. То есть тоже сразу их разобрали. Сейчас я как бы учусь и хочу, вот привожу камни с Сибири. Камни находятся очень далеко, с Новосибирска, вот я заказываю в Москве. Когда мне вот камни доходят, я уже их вижу, и вот когда вижу, уже и начинаю думать, что из них можно будет сделать. Так, конечно, я сделаю серьги, браслеты вот начинаю делать. Алла, спасибо за интересную беседу. Мы желаем вам удачи в ваших творческих планах. Всего доброго. Спасибо большое за приглашение. Иахьа ҳаизааҭгылар ҳҭахуп еицырдыруа анемец композитор, ауарӷанарҳәаҩ, аклавиолист Иоганн Себастиан Бах. Ҳазҭоу амзазы иҵит 363 шықәса акомпозитор иԥсҭазаара далҵижьҭеи. Бах 65 шықәса мацара роуп иниҵаз, аха урҭ ашықәсқәа ирылагӡан иара аҭоурых аҿы даанхеит адунеи аҿы иналукаауа амузыкант гений ҳәа. Бах дравторуп 1000 инареиҳаны амузыкатә рҿиамҭақәа, еиуеиԥшым ажанрқәа рҿы. Раԥхьатәи рҿиамҭа аԥиҵеит 15 шықәса анихыҵуаз. Бах барокко аепоха дахаануп, иҟазара уахь иаҵанакуеит. Иара аопера ада иҩуан амузыка еиуеиԥшым аинструментқәа рзы. Акомпозитор ипрофессионалтәу амузыкантцәа рҭаацәара далҵит. Иоганн еиуеиԥшым атәылақәа рҿы дынхон, аԥсҭазаараҿы ауадаҩрақәа дрықәшәон, аха убри аан иара еснагь иҿыцу акы иҵарц иҭахын. Иара анцәа дхазҵоз аӡә иакәын. Иоганн 20-ҩык ахәыҷқәа драбын. New York Times аверсиа ала, Бах аҟазара ду злоу, еиуеиԥшым аамҭақәа рзы инхоз, иреиӷьу акомпозиторцәа дырхыԥхьаӡалоуп. Акомпозитор иԥсҭазаара далҵижьҭеи акыр шықәса шыҵхьоугь, имузыкахь абзиабара еиҳа-еиҳа иацлоит. Бах иаԥиҵаз амузыка еиҭаҭрыжьуеит, иара убас егьырҭ акомпозиторцәа инарыгӡоит. Иахьатәи аамҭазы Бах иусумҭақәа ркаталог здыруа маҷҩым. Уажәы шәазыӡырҩы Иоганн Себастиан Бах ирҿиамҭа «Токката и фуга ре минор». Иахьа ишәабжьаҳгарц ҳҭахуп Америкатәи афантастикатә сериал «Мир Дикого Запада» захьӡу. Асериал актәи ахәҭа ахәаԥшцәа идырбан 2016 шықәсазы. Усҟан уи ареитинг ҳаракқәа еизнагеит. Ахәаԥшцәа иалыркааит аинтерес зҵоу асиужети актиортә еилазаареи. Араҟа ихәмаруеит адунеитә кинематограф аҿы еицырдыруа актиорцәа. Урҭ иреиуоуп Энтони Хопкинс, Эд Харрис, Рэйчел Вуд, Тенди Ньутон уҳәа егьырҭгьы. Иаарласны ицәырҵраны иҟоуп асериал «Мир Дикого Запада» аҩбатәи асезон. Аҭыхыҩцәа изларҳәо ала, аҩбатәи асезон аҿы ахәаԥшцәа ирзыԥшуп аинтерес зҵоу ахҭысқәа. Уажәы шәахәаԥш атрейлер. Мне снился океан. Ты и другие на пустынном берегу. Ты был с нами? Нет. Что это значит? Сны ничего не значат, Долорес. Кажется, ответ тебя не удовлетворил. Потому что он не совсем честный. Ты не переставал думать о своих поступках? О том, чем за них придётся расплачиваться? Час расплаты настал. До сих пор игра шла понарошку. Но теперь ты и твой народ свободны. Она часть программы. Она не настоящая. Ты отведёшь меня к моей дочке. Вот и мы. Народ, не ведающий смерти. И всё же мы боремся за жизнь. В нас есть красота. Мы проехали 10 миль и видели только кровь. Ты правда этого хочешь? Или мы, или они. Месть — это такая молитва о том, чтобы они умерли. Они хотели спрятаться от Бога. У нас на уме было совсем другое. Я здесь всё сожгу дотла. блуждают во тьме. Я точно знаю, что там. Иногда ты меня пугаешь, Долорес. С чего же тебе меня бояться? Мир Дикого Запада. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, шәаргьы ҳдырраҭара шәхала шәырхыр шәылшоит. Аԥсҭазаараҿы аинтерес зцу акы шәаҿызар, уи аинтернет аҿгьы иашәырбозар, иаашәышьҭла ашәҟәқәа, шәекранқәа рҿы ижәбо адрес ала. Иахьазы абри ауп, аинтернет аҿы иҟоу анышәдырырц шәҭахызар, анаҩстәи ҳаиқәшәара абжьы шәмыжьын. Абзиараз!